whaawhelo I atu talafola Radio Samoa I le nei tai au si mai le whaafonga o tala o le nei fo I asonga fua. O lo so e su ele ono a fiel community le tina wa whaamaunia nei lona siaki o COVID. O lea wauli ana nafi na whailo mai ai le minista o COVID Chris Hipkins o le po le aso to nai le ana maa waile whai ungo le siaki o le tina 5 tausanga Northland. O le tina na taunu mai Europa I le whai ungo te sema ma whaanofo e sea I le whatali malo le Paul Mani au kilani. Ma e whaalua na whaiona siaki a o whaanofo e sea e negative uma. Peitai ina yaso talua nalu I tua ma le whatali malo ai langona loa aunga le COVID maanga I loa mo siaki. I le sefulu aso lena I le tina I tua I le community. E tusa ma le tolu sefulu no fuanga nasi asi I Northland. E au fiai Ruakaka, Whangarei, Mangawhai Heads, ma Helensville I au kilani. O lo maa I lunga le website al mtanga luengal soifua malo loina no fuanga umana si e leti na wha apea lona to alua. Ma ua fautua ina le minista I lato umolo au mau I Northland, wha apea no fuanga nei sa si e le neiti na wa afia. E a ngai mo siaki manonofo I le fale, se ia mauti noa le wha I ungo siaki. Ele o mautino po o fea tonu lena maua I le tinale vai rusi, ma o lea ua toe wala au umai le tusa ma leono se lawa I lato sa wha anofo e ser fatali malo le Paul Man I au kilani, mai le aso mua mua Januari e a nga I mo siaki. I wha atala noanga le minstama tu stala na po, wha amonia mai e lo wha anofo e ser le tinai lo na fale I Northland, ta lia so esu engo genome sequencing, le esa I le tala anga le vai rusi wa mawai nei. Sau no le minsta, e le o iesa fuafuanga I suia alert levels I le taimi nei, pau o lea, tau tua nafa o ngale COVID Tracer app, ma nofo I le fale, be fai siaki pe a fai ua amata o na mawai a ungol COVID. O le taimi muli na mawai le community case I tutono ni usilo le lua masi na tāluai, I laso luas fulmaltasi o Novema. Ai se vaenga I cases wha maoni e tutono no fuanga lo wha nofo I sei tangata mai fafo, e to avalu lea na ripotia mai ana nafi. Ua so ese tasio e kale siai au kilani, watu ua ia e whainga wha a lātua, ma wha upunga e mā waino fo maua I lātou ele I maua lātou pepa. O le kale sia tangata tonga I mangele, I lau malie mohoni watu ua ia, o lo o lātou wha asara lauina wha amtalanga I le ngata o le tutongi ato le 5 se lau tāla, a vea matangata lotu, ai ole asainia fo e le wha amsino pepa no fumau. Ai maile so upo le Immigration Advisors Authority, Duncan Connor, a whai e te sila fia sa isi o lo o whai au nanga tau fe malanga I ngai au noma se lai sene, e tau na vave wha afsota I le ofisa o leo leo. I reporti le Herald wa fautoina fo ele minstao tangata Pasifika, au Peter William Seal a inga Pasifika, e mataala I nei whainga wha tua, ma a whai ua ngā waitupe le whaatalo sanga ino tusi fo lau po o siti seni foi, wala au watu lona ofisa po le ofisa o leo leo. Wha manatu le minsta, o lo iai community law centers, wha apea local MPs, e a ngai iai pe a mo o mia le fesoasoani nisi wha mtalanga, I talo sanga mono fo mau. O le so le aso muli e mawhai e ona toi whaanofo e sea tangata whai ngā luenga le eni usila o lo ngā lulua I lunga o waalele I o lātou lava a inga. E tusa ma le valu se fulu pai late wha apea tangata whai ngā luenga I lunga o waalele po le cabin crew o lo o whaatau teia whai ngā malanga waalele o lo o whelele I le vā mātunu o lo o māua lunga I le pepesi o COVID. Ma o le swinga o whailo mai, o le a whaanofo e sea uma I lātou nei se tasio whaletali malo whaapitoa, ma whai ai siaki, ma a whai ai umane e negative, o le ama whai o nā ngā iloa I a inga le mai ai o le whāsfulu valu I tū la. Whaamoni ele minstal COVID, Chris Hipkins, o nei tangata whai ngā luenga, o le a ngā isa o e whaanofo e sea I le taimi e tū lau I le vaalele. O le whaletali malo le a wha o ngai whaanofo e sea I lātou nei, e le o mwhai ona wha iloa, ma e le o I lalo o le pūlenga o lo wa aia no fuanga o whaanofo e sea I pāsese fe malanga I mai fafo. E tali tonu le malo o nei tangata ngā lulue, o lo o whai ngā luenga ni au nanga I tā wa tele po essential service, ma o lo o whaatupe ina il malo le whaanofo e sea o I lātou nei. A matantu le poana neo nā lo ia le whaalau telo siaki o le COVID mo pāsese mai atunu umamau, o le toe tasil minute tales fulumalua le poana nei, o le a amata whaamamalu ina I loa le tā pāo pepa whaamau ni o siaki negative o le COVID mo pāsese whai malanga mai. E le o a awhiai tangata whai malanga mai Samoa mai si vaenga o le Pasifika, le Antarctica whaapea au se tālia I nei swinga wha o popo. Whaamaninga fo o nei siaki e te tauna whai e te tono le fitus fululua I tū la, ai le I tu ua tunu uma maolo o whai malanga mai ai. A whai e se mafu anga te tau e le ma whai ona whai a siaki o no tūlanga tau le soi fo malo loina,
E te tau lawa na tau au se pepa whaamaunia mai le fō mai, a toi mai la tau na positive mua siake o le COVID-19, te tau fo na tau au se isi pepa whaamaunia ua negative ai ele i anga i mai. E ono le mawhaiona oso i lunga le vaalele pe ale se pepa whaamaunia, po le tau nu mai i ni usila whaafeiloa i le sala tupe le silia ma le tasi le awhi tā la, le e amata whaamamalu i le aso valu o le masina fōu. Tala mule mule o le nei tae au, o le atoe whaafo e le Coca-Cola le fitu tesi ma le 2 miliona na ia tāpā ma le wage subsidy. Whailoa le kampani e moni sapa ua na tupe mau o le 30% le lockdown mua na iei tausanga wa sola, pe tae lea ua toi le leia na tupe mau o wha moe ai, tala lana polo fiti wha le tausanga e 3 se lau wha se 10 miliona. I tutonu lawai o ni usila, o lo wha atu mauina umalana au whai ngā luenga a toai matutongi e le ia a fia. O le toi whaafo ele fesosoani le malo na tu ina mai mō pisinisi e tutongi e tāta whai ngā luenga i le taimi na a fia le COVID-19. Se taisile neo matea upu na le nofo ai tangata su e whaapitoa a toai mawhautuanga mai le malo e toi whaafoi pe a whai o lea o toi solonga manuia tupe maua mai fe whaatau wa inga. O tala nao le nei tae au, manuia le amtanga le nei vai aso.